أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dalm kami oto pakalikosya kano a agama niyan a Allah subhanahu wa ta'ala. Na kazokor kano o Allah subhanahu wa ta'ala sabap sa kano Qur'an ba anya. Na nalimod-limod tano atawa ka na sompong-sompong tano sa kano niya ba anya maito a galimoran. Sabap sa kano Qur'an ba anya na so di tano gakilala na nakilala tano, so ray tano gailay na nailay tano sabap sa kano niya ba a Qur'an. Pakalikosya kano a agama niyan a Allah subhanahu wa ta'ala. So niya maito na niya ba a nagitong kano markaz, niya ba a nibano kano markaz na masla a bo na i kazokor tano ron. Niya nin kasla-sla na wata ni Bapa Ali a niya, a niya bo mba i niya maito na napagkataw sa aki matiya a manga wata niyan ba niyan a mana si Ustadh Nuruddin ba niyan na siya ko ba mba na niya maito na pinagkataw nin sa kinabatiya kano alif ba ta. Pakalikosya kano a agama niyan a Allah subhanahu wa ta'ala. Taman dn kano manga ustadh tano, manga towa no manga dapa ba niyan mana so niya maito na manga towa siya ba, taman dn kano pagamal siya ba. Na masla a bo na i kazokor sa kaniyan sabap sa napagitong iyan pn so niya maito na kabozor kano markaz ba niyan. Napagitong iyan pn so niya maito na kaembasa kano markaz ba niyan. Kagiya na kami ito pakalikosya kano a agama niyan a Allah subhanahu wa ta'ala. Amay ngka pangapetan tano so Qur'an ba niyan, taman dn kano pamilya tano, na insha Allah subhanahu wa ta'ala na da man maton tano a taneggon siya ba. Da maton tano a niya maito a tangimatayn siya ba. Da maton tano a mategas siya ba. Sabap sa areng sabot nin kano Qur'an niyan a Allah subhanahu wa ta'ala. Niya na maton tano i areng pegtitimbaka. Niya na maton tano i a niya maito na areng makineg tano a bagimataya. Sabap into ba sa raka saboti so Qur'an niyan a Allah subhanahu wa ta'ala. Amay ngka pakalikosya kano a agama niyan a Allah, na amay ngka makatateg siya kano pamosongan tano so Qur'an, katawan tano so maana nin, na insha Allah subhanahu wa ta'ala na di nengka man matika a zinganay kano tagaperan nengka, iza ka manosiya nengka, i niya maito na kapatokan nengka sa logon. Pagali ko a manga Muslim, siya kano a agama niyan a Allah subhanahu wa ta'ala. Niya tano rembalan tekamba niyan na kapapangagi tano kano manga wata. Kapapangagi tano sa niya maito na manga wata no a sekano ba niya a manga lokes ami. Na sekano ba niya a manga lokes ami, na niya ren a bo na det, na niya tano a det a kainggitan, zekean, na so manga lokes anto na aren sekaniyan i wata a nakenad sa Qur'an. Pagali ko siya kano a agama niyan a Allah subhanahu wa ta'ala. Masla a bo na i kazokor sa kano niya a nibano. Sabap sa nibano na gitong sa kano kabozor sa kano niya a markaz siya kano darpa tano. Kagiya na kami ito pagali ko siya kano a agama niyan a Allah subhanahu wa ta'ala. Na pangapetan tano so Qur'an. Taman sa niya maito na enggastoan tano. Sa di tano lingayan i gasto tano. Sa apiya niyan i ngkaaden i niya maito na kibrang ka na gasto. Pagali ko siya kano a agama niyan a Allah subhanahu wa ta'ala. Lantekan tano so kapapangagi tano sa kano niya maito a manga wata no a sekano ba anan a manga lokes ami. Kagiya na niya bo mba Qur'an ba niya na amay ngka makatinggoma ka sa kano gay a moli, na niya bo mba inambitiya sa kano kitab o Rasulullah a niya maito a ponan a kasorgaan ka. Pagali ko siya kano a agama niyan a Allah subhanahu wa ta'ala. Masla a kazokor kagiya na marakel ren kano manga kangodaan sagona, na marakel ren i niya maito a sekano a manga lokes ami a na embay nin a oni a niya maito a na kengag i wata nin sa kano Qur'an niyan a Allah subhanahu wa ta'ala. Sekano a manga ali ko na danto kano mangagi, kagiya na bilang sekitano i oni no niya ba a darpa sa makanda'wa tano, makandai tano, sa niya tano makanda'wa na so Qur'an, sa di tano makanda'wa, indoy sa ira tano kapangagi, ka endo niya maito na malilintas so darpa tano, niya nin kasla-sla na da ren makineg tano a tanegon, da ren makineg tano a tangimatayn, sa gibap sa niya maito na niya ren makakamel a Qur'an. Kagiya na kami ito pagali ko siya kano a agama niyan a Allah, bilang niya maito na niya a bitiya na papata bo sa kitano. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran. Ito ba man bibitiya. Maskana.